مرحبا بكم في قناة عبد الهادي ميري لميكانيك السيارات. ما تنسوش ديروا لايك وسبسكرايب باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الهادي ميري. Aujourd'hui nous allons découvrir les fonctions de diagnostic utilisées par la station de clim 760 Airbus Texa. Donc nous allons utiliser comme un outil de diagnostic l'interface de nanoservice utilisée avec la station de climatisation. Donc cette interface sera connectée par Bluetooth à l'aide de cette antenne Bluetooth. نشعل l'appareil. ونتسناو البروغرام باش يخدم. Donc parmi les fonctions utilisées par la station de clim, c'est lire les codes défauts et les paramètres des systèmes de climatisation en gestion électronique ou bien les systèmes de climatronique. هاد لي سيستيم دو كليماترونيك باش نديرو دياغنوستيك دونك خاصنا ضروري ان اباراي دو دياغنوستيك، ولكن هاد لا سوليسيون كنقدروا نستعملوها مع لي ستاسيون دو كليم. دونك je vais démarrer le programme de la station de climatisation. La station de climatisation affiche plusieurs fonctions: entretien AC, autodiagnostic, fonction additionnelle. Donc je vais choisir autodiagnostic. Après je vais choisir sélection véhicule. Donc خاصني نقلب لهاد لا مارك اللي هي فولكسفاغن. عندي واحد لا فواتور فولكسفاغن، خاصني نقلب لهاد لا مارك ديالها. دونك فولكسفاغن كاينه في الاخر ديال لا ليست، لا لتر في. قلبوا على فولكسفاغن. دونك ها هي فولكسفاغن غادي نكليكيو عليها. دونك كما كتشوفوا كيطلع لنا بزاف ديال لي موديل. دونك première chose c'est l'identification. J'ai choisi la marque mais je dois chercher pour le modèle. Le modèle كاين بزاف هنا ديال لي موديل، بزاف ديال لي موتوريزاسيون. كما كتشوفوا هنا كيطلعوا ليا دي فواتور اللي هما لي موتوريزاسيون اللي هما ايسونس. اي حاجه كتلقى حداها لا سيلندري كتلقى حداها اي. دونك سي ان موتور ايسونس. انا عندي ديجا هاد لا فواتور سي ان موتور ديزل افيك موتور ديزل. دونك ما فيها باش نشوفوا هاد لي موديل اللي كاينين هنا، لي موتوريزاسيون اوتيليزي بار فولكسفاغن. دونك بيان سور ماشي هادي حيت هادي ليسونس لي سيليكسيوني دابا. غادي نرجعو نخرجو نقلبو على ديزل. Donc l'identification se fait par le choix de la marque, des modèles, de motorisation et le code moteur. Ou bien l'identification se fait par modèle, année de fabrication et le code moteur. نقلبوا على الباسات. هادي اللي عندنا باسات سي سي. بزاف ديال لي موديل كيطلعوا. حنا غادي نقلبوا على باسات سي سي فينالمون. غير كنشوفوا هاد لي موديل اللي كاينين هنا. هادي بلو موشن ماشي مشكل بحال هكا. الموتوريزاسيون ديال هاد لا فواتور هي TDI بلو موشن. بالنسبه للناس اللي كيلقاو مشكل في ليدونتيفيكاسيون دونك ما غاديش يكون عندهم ان بون دياغنوستيك باسكو ليدونتيفيكاسيون joue un rôle très important pour faire un bon diagnostic.
si la voiture est mal identifiée, donc le technicien ne peut pas faire un bon diagnostic. Donc le code moteur de la voiture c'est CFFB. Donc je vais chercher pour le code CFFB. نقلب على CFFB فين كاين. دونك ما كايناش هنا، غادي نرجع نخرج ونمشي للبلو موشن. ما كايناش حتى في الكات موشن بيان سيغ، ما كايناش. غادي نمشيو للبلو موشن، نقلبو على باسات سي بلو موشن، هي هادي. de lettre 16 valves blue motion. Donc il y a deux automobiles, il y a de la voiture CFFB. L'année de fabrication à partir de 2012. Donc après ça, le programme de diagnostic affiche l'emplacement du connecteur qui est lié le côté du conducteur. Le connecteur doit être connecté avec la prise OBD de la voiture. خاص يكون كونيكتي مع البريز ديال السياره، وغنديرو كونتاكت باش يشعل الطابلو وباش يتاليمونطاو لي سيستيم الكترونيك دو لا فواتور. غادي نرجعو لا ستاسيون دو كليم باش ندخلو ندياغنوستيكيو هذاك لو سيستيم دو كليماتيزاسيون. attendre. Initialisation en cours, donc la communication se fait par Bluetooth entre la station de climatisation et le nano service. Le nano service c'est le connecteur. Donc la communication qui est là. Donc finalement l'appareil affiche les paramètres, les erreurs, activation, réglage et info ici. Donc déjà le calculateur. Mémoire défaut affiche 0 défaut. Les erreurs qui ont 0 défaut. Chauffe les autres fonctions. Dans les paramètres, ce sont les valeurs fournies par les capteurs. Par exemple, vous allez trouver ici les valeurs des capteurs de température, capteurs de pression, etc. Donc, ce sont les valeurs fournies par les capteurs de ce système de climatisation. Dans les réglages ou les adaptations, on a quelques options de réglage d'adaptation. Le nombre de ces fonctions, donc le nombre de ces fonctions se change selon la marque et selon le modèle. Donc تقدر تلقى voiture فيها بزاف ديال لي فونكسيون. دونك غادي نخرجو من الدياغنوستيك. دونك حنا شفنا دابا كيفاش كتخدم هاد النانو سيرفيس مع لا ستاسيون دو كليماتيزاسيون. يعني في بلاصه ما تبقاش تقلب على لاباري دياغنوستيك pour diagnostiquer un système de climatisation, il suffit d'utiliser ce dispositif avec la station de climatisation. نحيدو الكونيكتور لا ننساوه. دونك مع هو صغير شويه ما